nous arrivâmes à Quimperlé, qui, pour n'offrir rien de celtique, de romain ou de phénicien, n'en est pas moins une des plus agréables bonnes fortunes que nous ayons rencontrées dans notre voyage. Ici, pas d'alignement, pas de trottoir, aucune espèce de palais de justice que nous sachions du moins, point de bourse en temple grec, aucune caserne, pas même de mairie montrant son inepte façade, rehaussée d'une loque tricolore, mais ce sont de petites rues qui serpentent comme des sentiers entre de vieux murs d'où retombent des bouquets de feuillage et des grappes de clématite. Les maisons de bois ont des toits pointus et des balcons noirs, et on entend en passant près d'elles les rouets filer dans l'intérieur ou le bruit de quelques oiseaux suspendus à la fenêtre dans une cage d'osier blanc. 2 rivières au pied des montagnes entourent la ville comme un bracelet d'argent. Elles se réunissent, s'entrecroisent, se divisent, disparaissent en revenant sans qu'on distingue de quel côté elles coulent, s'il y en a plusieurs ou une seule. Elles s'en vont ainsi entre les maisons et les rues, en mouillant sur leurs bords la dernière marche de l'escalier des jardins, et gargouillent sur les cailloux verts de leurs lits où se courbent ensemble de grandes herbes minces. Les espèces de quais qui les enferment disjoignent sous les racines des lierres leurs pierres qui s'éboulent. Elles restent au fond comme des rochers, et le courant se heurtant contre elles déchire dessus sa nappe unie. De place en place, sur cette surface d'un bleu pâle, ces marques dans l'eau semblent les arrachures blanches d'un grand voile étendu que le vent ferait lever. D'une rive à l'autre, un pont d'une seule arche a jeté sa courbe aplatie, dont la silhouette projetée tremblote sur la rivière avec les herbes suspendues à sa voûte. Elles descendent en chevelure, s'allongent jusqu'en bas et frôlent du bout le courant qui passe à travers l'ogive de cette verdure aérienne. On voit tous les coudes de la rivière réapparaître, au loin, dans la prairie, où elle s'ébat avec des lignes de peupliers sur l'herbe, des bouquets d'arbres derrière les places d'eau, et çà et là, sur les bords, 2 ou 3 bicoques de travers, mirant obliquement leurs poutres jaunes et leurs plâtres noircis. Puis, au fond, tout au fond, dans une perspective, se rétrécissant toujours, le vague aperçu des collines et des bois qui se perdent dans la brume. La ville, s'étageant graduellement, remonte en face sur une colline, avec ses taux, ses arbres, les madriers de ses maisons peints ou vermoulus, ses pignons de plomb, ses toiles en tulle serrées l'un près de l'autre ou régulièrement séparées par la ligne ondoyante de quelques murs tout chevelus. Il semble que Quimperlé n'est venu au monde que pour être un sujet d'aquarelle. L'église Saint-Michel montre, au-dessus de la ville, qui se déroule à ses pieds, les 4 clochetons de sa tour et sa galerie à arcades. Mais l'on est fort surpris, quand on arrive auprès, de ne trouver qu'une église, assez commune, et n'ayant même pour portail qu'un portail latéral, divisé par 2 portes jumelles,